တစ်ယောက်မှ ရှိစရာဝဲ အိုနူ ခေါင်းထဲမှာ ငါတို့မှာ မရှိလို့ ထင်လား။ စကားတစ်ခု ပြောဖို့ဆိုဝဲ စဉ်းစားလို့ ပြောပါလား မင်း။ မင်း နိုင်ငံရေးသမားလည်း မဟုတ် မင်း ဇာဟာလည်းဝဲ။ Je Muslim tiha, je Bangali tiha, ta besi bhag unno ma higa na. Onora video no sabar agottú agottú áttulo hók háyamok hone sino, ar dasse beng háyamok hone sino. E hók háyamok ete dasse Ruáingga hotá buzí de hénna mui zanom. Ete dasse fita guri ar dasse Mok hotá do no zane, óitoba Bangili Mok óit fare, ete dasse Bangladecóttu héçe giyé de Mok óit fare. Onora cúndor gorí só ei video, ar zodi onora hók háyamok no sinó de ói tákile dasse ei video mar hámaka sinit fariba. Agottú sai ete dasse ki hoiyé de hénna. ဒီ ဘူးသီးတောင် မောင်တောမှာနေတဲ့ ဘင်္ဂါလီတွေဟာလည်း တဖြည်းဖြည်းနဲ့ ဦးနှောက်ဆိုတဲ့ နှိမ့်စရာဆိုလို့ စပိုင်ဟာနဲ့တူအောင်ဆိုလို့ခါက နှိမ့်စရာကလည်း ရန်ခါအောင်ဒီလေ Zine ki Mondu oddo Busidong mazé bóle manúic táke hínottú bóle ekki oddo demak nai. Mani hítara ki há? Mó macíla wé, unu mó macíla. ခါအောင်တိ ယဘိ ပရိသတ်က အောင်တိ ယံပိုင်ရမရငါ ယံပိုင်ဘဲမရ ခါအောင်ရော ပရိသတ်က အောင်ရော လုံးဝအသိဉာဏ်ခေါင်းပါတယ် ယပိုင် ဖနဲနဲ့ နောက်ပိုင်က ယမောင်းလေ စိတ်ဖနဲနဲ့ နောက်ပိုင်လို့လေတော့ ဟိုမှာ Ete ki naingari tamma, ar ete kengori naingari tamma obo? To hók háya, mok háya, hunsu háya, ar tui ki naingari tamma? Añí zani tui hotá inin buzós, ar kintu zine ki hotá hoiyós tui, tor zine ki Rekkain báca mazé zine ki hotá hoiyós tui, ekká gorí dasse báfiyaré ki gorón sa, hoón sa. Añí yó dasse juab di faittam Rekkain báca mazé, kintu no, Rekkain báca mazé juab no di ekká dasse fozzat ói zagói hétalla buliyaré. Zine ki ete hotá ókkol hoiyé hín dasse mani gar rokto foijjonto ki ói zagói. မင်း တစ်ယောက်မှ ရှိစရာဝဲ အိုနူ ခေါင်းထဲမှာ ငါတို့မှာ မရှိလို့ ထင်လား။ စကားတစ်ခု ပြောဖို့ဆိုဝဲ စဉ်းစားလို့ ပြောပါလား မင်း။ မင်း နိုင်ငံရေးသမားလည်း မဟုတ် မင်း ဇာဟာလည်းဝဲ။ မင်း အခု ဇာမှာလဲ။ မင်း အခု ပြည်ထဲမှာလား။ မင်း နိုင်ငံရေးသမားလည်း မဟုတ်ဝဲ။ လူမျိုးကလည်း စော်ကားလို့ စကားမပြောနဲ့ဝဲ။ ငါတို့မှာလည်း ရှိတယ် ခန္ဓာကိုယ်မှာ သွေး ငါတို့မှာလည်း ရှိတယ်။ စကားတစ်ခု ပြောဖို့ဆိုဝဲ စဉ်းစားလို့ ပြောပါလား။ လူကို လူလို့ မထင်လားဝဲ။ လူမျိုးကို လူမျိုးလို့ မထင်လားဝဲ။ မင်းမှာ ဇာပြောချင်စလဲ။ ယုံမှာ လာပြီး ပြောပါလား။ အမ social media မှာ ပြောစလား။ ငါတို့က ပြောပါတော့ လင်းရစွာ မင်းတို့ ပထမ စလို့ ငါတို့ လင်းရစွာ။ အသားလည်း green နေရ၊ ခေါင်းထဲမှာ တစ်ခုလည်း မရှိ။ နိုင်ငံရေးသမားလည်း မဟုတ် ဇာဟာလည်း အကို။ အကိုက နိုင်ငံရေးသမားပါလား။ Social media မှာ လာပြီး လိမ်လည်မှုတိ ဇာထင်လည်း မသိ၊ လူမျိုးကို လူမျိုးလို့ မထင်လား မသိက။ လူကို လူလို့ မထင်၊ মানুষরে মানুষ ন ধারে, মানুষরে মানুষ ন ধারে, কি বুঝে ন জানি। Ken Mondu Busidong táke de manúic hínottú bóle ekki oddo bóle demak nai ki? Tuttú demak asé né ki? Hunsu háya, hók háya mok. Hók háos tui, hunsu hós, tuttú hoddúr demak tákibo tákile? Hoddúr demak tákibo hoósa tuttú tákile? Toi bái, en video share gorí diba, asóle dasse kúbi mani hoibar nai, híddur dasse mani giya loiyaré video banai de, please share gorí diban, ar ei moiggar hañsé dasse video hámaka zafan dasse share gorí diban, ar WhatsApp ottu aiyaré dasse hónki dónki, I don't care. Believe me, I don't care.